Dragi moji, dobro mi došli. Evo novog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da uzgajate dekorativni vanilin žbun heliotrop koji ulepšava vašu baštu i ispunjava je svojim slatkim mirisom. Heliotrop ili vanilin žbun je staromodna biljka koja se ponovo vraća popularnost. Često se prvo pronalazi mirisom, a ne pogledom. Grozdovi malih ljubičastih ili plavih cvetova dolaze do izražaja na tamno zelenom lišću. To cveće ima sladak miris, sličan prijatnim aromama vanile, grožđa ili pite od višanja. Najčešća nijansa ovog predivnog cveta je duboka, bogata, ljubičasta, ali kada pažljivo pogledate cvetove, oni imaju nekoliko nijansi ljubičaste sa sitnim žutim središtima. Postoje čak i bele varijacije ovih cvetova i neki heliotropi blede lavande koji se slažu sa dubljim ljubičastim nijansama. Dugi listovi sa dubokim venama pružaju teksturu koja deluje kao bujna pozadina za mirisno cveće. Sve u svemu, biljka ima skoro grmovski izgled. Ove biljke mogu biti skoro potpuno prekrivene cvetovima tokom leta i stvaraju priličan, lep miris. Jedan od najboljih načina za korišćenje heliotropa je u saksijama. Na ovaj način biljke se mogu pomerati kako bi se često uživalo u njihovom slatkom mirisu. Heliotrop je također odličan za sadnju u grupama kako bi se maksimizirao njihov miris jer ponekad može biti suptilan. Svi delovi ove prelepe dekorativne mirisne biljke su, nažalost, toksični za ljude. Ako ih držite podalje od domašaja dece, možete ih mirno uzgajati. Biljka je otrovna samo u slučaju ako se pojede. Heliotrop posadite u organski bogatom, dobro drenirajućem zemljištu ili mešavini za saksije. Izaberite lokacije u blizini površina za aktivnosti na otvorenom kako bi se miris mogao osetiti. Iako je žbun vanile višegodišnja biljka, listovi opadaju u jesen. Ne odgovaraju im mrazi i niske temperature. Da biste imali ovu biljku i sledeće sezone, najbolje je da u septembru ožilite reznice i formirate mlade biljke. Te biljke ćete držati u zatvorenom prostoru do proleća kada ih možete presaditi u vrt. Ovu biljku posadite u vrt nakon posljednjeg mraza u proleće. Potrebno joj je mesto sa najmanje 6 sati sunca dnevno, a najbolje jutarnje. Iskopajte sadnu jamu približno iste širine i dubine kao saksija. Dobro zalijte biljku i malo olabavite korenje. Napunite zemljom, lagano utisnite i dobro zalijte. Razmak između dve biljke treba da bude 30 do 40 cm. Ova biljka se lako uzgaja i ispunit će vašu baštu i cvećem i mirisom. Ako je posadite na senovito mesto, neće vam dobro cvetati. Biljka voli plodno i dobro drenirano zemljište. Biljka voli vodu, pa održavajte tlo uvek vlažnim. Vanilin žbun u saksijama zahteva često zalivanje. Heliotrop u bašti se jednomesečno prihranjuje đubrivom sa visokim sadržajem fosfora. A heliotropi u saksijama se prihranjuju 2 puta mesečno tečnim đubrivom za cvetnice. Pošto ovo cveće cveta u velikim grozdovima, treba će vam periodično odstranjivanje starih cvetova da biste napravili mesta za nove.
Biljku možete orezati za otprilike polovinu njene veličine da biste podstakli novi rast i formiranje cvetnih pupoljaka. Vanilin žbun ima malo problema sa štetočinama, ali ako ga kojim slučajem napadne neka od štetočina, isprskajte ga uljem nima. Možete ga isprskati insekticidom od koprive i pelina. Vanilin žbun razmnožava se reznicama i semenom. Isecite deo stabljike od 10 cm ispod lista. Uklonite donje delove listova, umočite reznicu u cimet i posadite u vlažan supstrat. Stavite saksiju sa reznicama na indirektno svetlo. Reznice se uzimaju u septembru. Seme možete posejati u zatvorenom prostoru krajem zime u saksije ili direktno u vrt u proleće kada prođe mraz. Saksije sa vanilinim žbunom na jesen unesite u zatvoren prostor. Seme ili biljku vanilin žbun možete kupiti u rasadnicima cveća.